I ne wa zuru, wa zuru kulu ti wa kay, wa kay. Donc i ma sintin nda cimo, i ma sintin nda boro nda boro. Nda ir ga naŋ l'un pour l'autre, ir ga care faaba kulu, ir ga hin a koy jine. Donc wo-din ti le fondement kaŋ ga ir kaanu ngoro ra. Ir doyaŋo, c'est les conseils qu'il nous a donné, ka hun Bamako, c'est les conseils kaŋ no ndi. Donc wo-din atelier su kala ir ma hanga wo-din fonda ra. Wo-din kaŋ jiirey kulu kala ir go no, alhamdulillah, ir mana bay ka te sikka sikka yaŋ. Pourquoi ? Parce que on laisse les uns pour les autres. Nga no ma kate ir ma hin ka koy jine. I ne kacca da ti beero, taka no ti ladema, on essaie d'évoluer. Wo-din i jina i ma ne a se albarka, i hinkanta i ma ne a se lakkal kayandi nda haŋa jaryaŋ. Nda nga lakkal kayandi naaru beerey se, nga haŋa jar naaru beerey se kulu, nga du fondo kaŋ naŋ ga fatta. Parce que ce fooyaŋ boro nga ni zuru dogo bay, mais si ni tugu dogo bay. A ga ti kacca ga, a ga ti beero ga. Mais hala da ir gonda boro yaŋ de sa